الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршал да шуга, мехкахой. Тахан АллахӀа ший къахетамца вайна хьагаргара тахан мархий бутт ба, ханашка еза йола ха я. АллахӀа ший къахетамца шийна чухьа Къуръан доссадаь бола бутт ба, лерхӀаме бутт ба. Иштта АллахӀа шийна чухьа марха кхаба фарз даь бола бутт ба, бусалба дина пхелагӀдар цхьалар де мархий бутт яхар. ТӀаккха Дала Къуръан чу йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون, йоах Дала Къуръан чу. ХӀай иман дилла нах, йоах Дала Къуръан чу, шоана тӀехьа марха кхабар фарз даьд оаха, йоах Дала Къуръан чу. Хьалха дӀадаха умматашта тӀехьа фарз дарах тара, шоана тӀехьа мархий бетта марха кхабар фарз даьд оаха, йоах Дала Къуръан чу. ХӀана даьд из? Даьд لعلكم, шо хала хила, تتقون, Даьлах кхерар долаш. Сага бага марха долча хана сага Даьлах кхерарга соввоал, сага бага марха долча хана сага дегӀа безама юхакхет, массадола хӀама, Дала мога-мала ца даь хӀама юхакхет сага, цудухьа Даьлах кхерар шийга совдоал цун, гӀийбат дарах лоралу саг, лакха ца беш метте бӀарг дӀалакхарах лоралу саг, дувха ца деш метте ладувгӀарах лоралу саг, цудухьа дегӀа безам кагбеш дола хӀама да из, йоах, марха, цудухьа шийгахьа Даьлах кхерар совдоаккхаш да из, йоах Дала Къуръан чу. Иштта шо لعلكم, хала хила, تتقون, Даьлах кхераш, йоах Дала Къуръан чу. Иштта бола мархий бутт ба из, йоах Дала Къуръан чу, أياما معدودات, ший дагардалар денош долаш, шийна чухьа иштта болаш бола фарз мархий бутт ба из. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر, йоах Дала Къуръан чу. Из мархий бутт хьатӀабеначул тӀехьагӀа шийна чухьа шоаш цамогаш хинна вола, могаш воацаш вола, марха кхоаб ца луш хинна саг, е хьанал наькъа бӀаьха хала, хьанал наькъа араваьнна вола саг хуле, йоах Дала Къуръан чу, فعدة من أيام أخر, кхыча хана чухьа уж денош хьатӀакхоабалда цо, йоах. Масала, мархий бутт хьатӀабенаб, хьо цамогаш хиннав. Хьо цамогаш хинначул тӀехьагӀа е наькъа араваьннав хьо, хьанал наькъа араваьннав хьо, гаьна хьанал наькъа хала болаш ваха, хӀанз тахан ваха ва атта ма дий, цудухьа гаьна болаш, хала болаш наькъа араваьннав хьо, масала, иштта марха хьадаьстача, Ӏайха хьадаста Дала бокъо еннай хьона, ам бакъда из мархий бутт дӀабаьннача юха декъа детта хьа из марха. ТӀаккха иштта тахан латташ йола хана чухьа замангахьа ваха ва атта да, цудухьа мел гаьна ба аьнна цхьайола, цхьабола никъ, цхьайола хана царна, масала, самолёт хила из, кхыйола хӀама хила из, никъ бӀаьха хиларца царна цу сахьате делкъа ха хилла дӀакхоачаш, е сахьата, шин сахьата, 1000, 2000 километр дӀакхоачаш, вай самолётаца дӀадахача, иштта наькъаш да, цу наькъашкахьа марха дӀакхабарча тулжа да цун, деза хургда цун. ТӀаккха нагахьа санна ший мархий бутт хьатӀабийца тӀехьа цамогаш хиннав из, кхоаб ца луш висав из, фу дергда цо, тӀехьа тӀайоагӀача хана чухьа, кхыча хана чухьа, из марха ше дӀакхоабаргда цо, йоах Дала Къуръан чу. Нагахьа санна ше из кхы марха кхаба ца могаш, е къаналца, къон геттара къаваларца дале, е неизлечимая болезнь а да-кх вай цун, мала ше дегӀа хьадверзар, цу лазара валар, дог ца доахаш дола лазар нагахьа санна цун кхийтта дале, иштта цу мархий бутт хӀара ден боараме 600 грамм ший фидйа етта, из дӀалургья цо мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа. Цудухьа нагахьа санна цхьаькха цхьацца адама юкъе хана йоахалца, цхьацца говзалонашца, наьха хьаькъалашца, ше-шийна хеташ дола хӀама де гӀерташ, ше-шийна хеташ тӀа кӀалхарвала гӀерташ хул саг, из тахан цхьацца хӀамаш нийслу вайна юкъе, мишта аьлча, Масала, тахан мархий бутт хьатӀабаха гаргара сага кер лазабаьннаб са оал, валлахӀи, лазаш веце, фуннагӀа да лазар гуш даьннад цунна, гастрит гуш даьннад цунна, язва желудка гуш даьннад, из марха ца кхабар духьа, цу мархаца сакъердаш воацаш, цудухьа уж хӀамаш бусалба наьха хьал иштта хила йиш яц. Бусалба наьха хьал мишта хила деза аьлча, мархий бутт хьатӀабоагӀа аьнначул тӀехьагӀа из гаргарташта гӀадухаш болаш, мархий бутт тӀабоагӀа вай, мархий бутт хьатӀабаха гаргарта бен шоай кхаъаш доахаш гӀадухаш хила беза, бусалба наьха хьал иштта хила деза, хӀана аьлча Даьла Элчано, асхьабаша, Даьла раьза хилва царна, мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа ах шу доаккхар цар, йоах, вӀаший гӀайгӀане болаш, иштта болаш хулар уж, мархий бутт хьатӀабаха гаргартача, мархий бутт хьатӀабаха гаргарта бен яхаш, шоайла кхаъаш доахаш гӀадухаш хулар уж, йоах, иштта хила деза вай куцаш а, вай гӀулакхаш иштта хила деза, мархий бутт хьатӀабаха гаргартача тӀехьа гӀайгӀане ца хулаш, иштта де мишта кхоабаргба хьо, е сиха дӀагӀоргбаларе ца яхаш, хӀана, из къахетама бутт ба из, АллахӀа шийна чу Къуръан доссадаь бутт ба из, иштта бусалба наха вайна, вай уммата совгӀата бенна бутт ба из, АллахӀа шийна чу марха кхабар фарз дарал сов, Дала вайна диканга совдаьха бола бутт ба из, цудухьа тӀаккха цхьаькха цхьа оагӀув я, из мишта я аьлча, моллагӀа да ше балхаца хьаким вале, кхыдола хӀама дале, моллагӀа тайпара саг вале, марха кхоабаш воацаш вола саг ва, масала, марха кхоабачо оал цунга: «Аз хьона сай кхо ди дӀаденнад хьона». Да хьанехк оал цхьаькхане: «Аз сай кхо ди дӀаденнад», ай оал, тӀаккха са-м 10 ди вӀашагӀкхийттад са хӀанз, фуннагӀа да бутт вӀашагӀкхийттаб са, е аз кхо ди сай дехкад хьога, фуннагӀа да мехка аз сай кхо ди дехкар хьога, аьле, иштта хӀамаш юкъе доагӀа из, чӀоагӀа кхераме белхаш да уж, хӀана, Даьла дин да из, бусалба динал пхи лар да, цхьа лар да марха кхабар яхар. Цудухьа цунца вай Даьла Ӏехаве гӀерте, Даьла дин вай Ӏехаде гӀерте, цунах вайна из Ӏехалургдац, хӀана аьлча цунгахь вай Ӏехадеш вай дегӀамаш да, кхоана доагӀа дош къематдийнахьа вай марха ца кхабарах а, вай из килозур лелаярах а, вай из Ӏехаде гӀертарах, вай Ӏехадераш вай дегӀамаш да, цунах Дала вайна Ӏазап далар вайга хаттар кхерам ба, цудухьа из мо дола хӀамаш дӀадаха деза, из мо оамал йита еза, хӀана аьлча во оамал я из, эздий йоацаш оамал я из, дингахьа тоам боацаш дола гӀулакхаш да уж, оамалаш я уж. Дала, АллахӀа ший къахетамца из марха кхаба а, цу мархий бетта духьалдаха а, из мархий бутт бузза моаршал хатта тӀаэца Дала низ лулба вайна. ТӀаккха цу аятагахьа дӀахо дӀайоах Дала Къуръан чу: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان», йоах Дала Къуръан чу. Иштта болаш ба мархий бутт ба из, йоах Дала Къуръан чухьа, иштта шийна чухьа Къуръан доссадаь бола бутт ба из, йоах Дала Къуръан чухьа, наха нийсбалар долаш цу Къуръанца бакъдолаш дола хӀама харцо хьакъоастадеш долаш, иштта долаш Къуръан шийна чу доссадаь дола Къуръан, иштта шийна чу Къуръан доссадаь бола бутт ба из, йоах Дала Къуръан чухьа, Лавхьул-Махьфузера дунен сигаленашка Дала из Къуръан Ӏодоссадаь бола бутт ба из, йоах, Лайлатул-Къадр бийсанна цу мархий бетта чухьа. Цудухьа эзар беттал шийна чу Ӏибадат дарал деза йолаш йола, тулжа йолаш йола бийса шийна чу чуйолаш бола, из бийса шийна чу Лайлатул-Къадр бийса чуйолаш бола бутт ба из. Цудухьа цу беттагахьа саго фу де деза, цу беттагахьа оззадаь шийна, оззадаь цу мархий беттагара хӀама хьадаккха деза, из фу яхар да аьлча, марха кхаба деза дийнахьа, дийнахьа марха кхоабаш, бийсанна Ӏибадатга соввалаш, ший мукъа мел волча хана Къуръан дешаш волаш, ший мукъа мел волча хана тасбихь еш волаш, иштта ламаз деш волаш, Далла Ӏибадат долаш, иштта из ха дӀаяхьа еза цо. «ومن كان مريضا أو على سفر», йоах тӀаккха цхьаькха цу Дала Къуръан чухьа, ше цамогаш хинна саг, цамогаш хинна саг, е наькъа хинна саг, «فعدة من أيام أخر», кхыйолча хана чу, кхыдолча деношкахьа ше из диса дола марха хьатӀакхоабалва цо, йоах. «يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر», йоах Дала Къуръан чухьа. АллахӀа шоана хӀама атта дар ловш ва шоана, АллахӀа шоана хӀама хала дар ловш вац шоана, йоах Дала Къуръан чухьа. Хьажал, Дала иззал шийна чухьа бутт марха кхабар фарз баь бола мархий бутт иштта болашехь, хӀаьта цу мархий беттага хьо дӀакхийначул тӀехьагӀа, хьо цамогаш хинна вале, цӀаьхха хьо цамогаш хинна вале, е бӀаьха наькъа хьанал болаш, бӀаьха наькъа арабаьнна хьо ваха вале, хала болаш, иштта цунга марха хьадаста Дала бокъо еннай хьона, «يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر», йоах Дала Къуръан чу. АллахӀа шоана хӀама атта де ловш ва шоана, шоана хӀама хала де ловш вац шоана, шийна лайна даларе АллахӀа, хьо мархий бетта чу цамогаш хинна вале, хьо наькъа вале, иштта марха кхабалахь аьнна хургдар АллахӀа, шийна вайна хало яр ца ларагӀа, АллахӀа ший къахетамца. Иштта цу хьале саг нийсвенначул тӀехьагӀа марха хьадаста бокъо еннай вайна Даьла, АллахӀа ший къахетамца. ТӀаккха из марха, мархий бутт, Из марха кхоабача хана ханашка еза йола ха я из. ЧӀоагӀа из марха кхоабача хана саг лоравала везаш, цо лораде дезаш дукха хӀамаш да цунга. Элчан хьадис да, Аби ХӀурайрата дийца хьадис да, Даьла раьза хилва цунна, Дала йоах аьнна Даьла Элчано дийцад, صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل, сий долаш веза воккха АллахӀа йоах, йоах Даьла Элчано: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام. ХӀара Адама тӀехьено хьамал еш йола Ӏамал, цо хьамал деш дола Ӏибадат, цу Адама тӀехьенна шийна я шоана, إلا الصيام, марха мел доацар. Марха мел доацаш дола Ӏамал, Ӏибадат цу Адама тӀехьенна шийна я шоана, но марха са да шоана, йоах Дала, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, цунна духьал бола бекхам, وأنا أجزي به, цу марха духьал болаш бола бекхам аз эсбергба. ТӀаккха сона, са лаьрхӀа мара хац цо марха мишта кхоаб, цо из мала хьале кхоаб, йоах Дала, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа иштта хургдолаш дола марха Дала, АллахӀа кхоана доагӀача къематдийнахьа вайна дикаца бекхам бергболаш тайпара марха иштта кхаба деза. والصيام جنة, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, марха яхар пардо я шоана, йоах. Тахан дунен чухьа из кхаба ма деза, марха кхаьба вале, лерхӀа ма беза, из мархий бутт лерхӀа-лерхӀа, из тӀаийца, цун чам беа хьо вале, Ӏасача хӀамаех, воча хӀамаех, бӀехача хӀамаех хьо лоравеш, хьо юхатохаш дола хӀама да хьона из, йоах. Кхоана доагӀача къематдийнахьа жожагӀатеи хьонеи юкъе хургйолаш пардо я хьона из, йоах. والصيام جنة яхар чӀоагӀа хӀама да из, чӀоагӀа дош да из, Даьла Элчан дош да из, صلى الله عليه وسلم. Иштта хургдолаш вай марха дунен чухьа а, кхоана доагӀача къематдийнахьа вай жожагӀатена пардо хургйолаш тайпара, иштта кхаба а, из лораде а, цунгахьа къахьега деза вай. ТӀаккха йоах Даьла Элчано: فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث. Шух цхьанне бага марха долаш хуле, долча хана ший багара ийрча къамаьл, тоам боацаш дола къамаьл, бӀеха къамаьл, дош ма ала цо, ولا يصخب, е яппар еш, эгӀазло лелаеш ма хила из. فإن سابه أحد, нагахьа санна цунна цхьанне яппар йой, эгӀаз воде, е цунна дола дой, فليقل, оалалда цо, йоах Даьла Элчано: إني صائم. Марха да са, Ӏа фуннагӀа яхе, аз хьога хӀама аргдац, Даьла ший духьа аьле къурбе дӀагӀолахь, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, марха да аьле. والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Са дегӀ доаллаш деш вола Даьлах дув ма бу аз, لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Аз сай дегӀ доаллаш деш вола Даьлах дув ма бу шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Бага марха доаза сага багара хьайоагӀаш хьаж Далла гарга миск хьажал, Далла гарга хоза ма йий шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. للصائم فرحتان, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Марха кхоабаш волча сага шозза гӀадвахар хургда шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. يفرحهما, цу шиннех цкъа гӀадвахар хургда цунна, إذا أفطر فرح بفطره, ше марха кхоабача хана, марха кхаьба-кхаьба, цо марха доастача хана, ше кхаьба мархаца гӀадухаш хургва из. وإذا لقي ربه فرح بصومه, кхоана доагӀача къематдийнахьа Далла духьалкхийттача, ше кхаьба мархаца иштта гӀадухаш хургва из, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цхьаькха риваятага денад: يترك طعامه, ше дуаш дола хӀама дут цо, وشرابه, ше дуаш дола хӀама, молаш дола хӀама дут цо, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, Дала йоах аьнна, وشهوته, ший дегӀа безам бут цо, من أجل صبحة الصيام لي, йоах тӀаккха Дала, марха са да шоана, وأنا أجزي به, цу мархан духьал бекхам аз эсбергба шоана, والحسنة, йоах тӀаккха Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, моллагӀа саго хьадаь дика хӀама, بعشر أمثالها, Дала цхьа дика хӀама Ӏа хьадича, иттанга кхаччалца Дала диканга совдоаккхаш да хьона из, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. كل عمل ابن آدم يضاعف. Иштта Адама тӀехьено хьамал даь хӀама, цу хьамале Ӏамала Дала совйоаккхаш я хьона. الحسنة بعشر أمثالها. Цхьа дика хӀама цо хьадича, иттанга кхаччалца Дала совдоаккх хьона цунна из, е шийна лой, е إلى سبعمائة ضعف, е иттангара 700-га кхаччалца АллахӀа шийна лой совдоаккх хьона из, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى, тӀаккха йоах Даьла Элчано, Дала йоах аьнна: إلا الصوم, марха мел доацар, хӀаьта цигачара марха юкъера даьккхад Дала, فإنه لي, йоах тӀаккха Дала. Из марха, йоах, لي, сона да шоана, وأنا أجزي به, цу марха духьал болаш бола бекхам аз бергба шоана, يدع شهوته وطعامه من أجلي, ше дуаш дола хӀама, молаш дола хӀама дут цо, صبحة للصائم, марха кхоабаш волча сага, فرحتان, шозза гӀадвахар хургда шоана, فرحة عند فطره, ше марха доастача хана, марха кхаьба-кхаьба, ше марха доастара гарга гӀадвахар хургда цунна, وفرحة عند لقاء ربه, кхоана доагӀача къематдийнахьа Далла духьалкхийттача гӀадвахар хургда цунна, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ولخلوف فيه أطيب عند الله من ريح المسك». Бага махр луш волча сага багара хьайоагӀаш хьаж, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, Далла гарга миск хьажал хоза ма йий шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, عن النبي, пайхамара дийцар цо, صلى الله عليه وسلم, قال, йоах Даьла Элчано: «إن في الجنة», йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, ялсмале чу цхьа наӀар я шоана, بابا, наӀар я шоана, يقال له, ший цӀи а йоаккхаш, ший оал а оалаш, الريان, Райян яхаш ший цӀи а йолаш наӀар я шоана ялсмале чу. «يدخل منه الصائمون يوم القيامة». Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа шийна чу марха кхаьба нах мара дӀачуухаргбоацаш, иштта наӀар я шоана. «لا يدخل منه أحد غيرهم». Уж боацаш бола, марха кхаьбанза бола кхыбола нах шийна чу дӀачухаргбоацаш наӀар я шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. يقال, аргда тӀаккха къематдийнахьа: «أين الصائمون؟» Марха кхаьбараш мичаб, аьнна. «فيقومون», марха кхаьба бола нах хьалгӀоттаргба, «لا يدخل منه أحد غيرهم». Иштта цу Райян яха наӀар йолча цу ялсмале чу дӀачухаргба уж, уж боацаш кхыбараш дӀачухаргбац чу. «فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منه أحد». Иштта уж дӀачубахача, из наӀар дӀакъовларгья шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, цул тӀехьагӀа кхыча чу саг дӀачугӀоргвац шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. وعن أبي سعيد الخدري, цо дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, йоах цо: «قال رسول الله صلى الله عليه وسلم», Даьла Элчано йоах аьнна: «ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله». Даьла наькъагахьа, Даьла духьа марха кхоабаш вола цхьа Даьла лай ма вац шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, «إلا باعد الله بذلك اليوم وجهه». Цу ший кхаьба денца Дала цун юхь гаьна йоаккхаш мара, «عن النار», жожагӀатенах Дала гаьна йоаккхаш мара, «سبعين خريفا», 70 шера бахьал болаш бола наькъа, из цун юхь жожагӀатенах гаьна йоаккхаш мара, цхьа ди Даьла духьа марха кхаьбача, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. وعن أبي هريرة, дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, عن النبي, пайхамарах, صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано йоах: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه», йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Марха бутт Дала шийна фарз баь болга хилча, цун дог тийша волаш, цунца чам болаш волаш, цунца хьисап деш волаш, АллахӀа из марха кхаьбача тӀехьа шийна йоал ялар, шийна маьл балар, ший кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа жожагӀатенах хьалхавитар дагадоахаш, ялсмален ший совгӀат дар дагадоахаш волаш, цунца хьисап деш волаш, иштта из марха кхаьба сага, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, «غفر له ما تقدم من ذنبه», цун хьалха дӀа мел даха къиношта Дала гешт дергда цунна, йоах. Цхьаькха хьадисага йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, Аби ХӀурайрас дийца: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Иман дилла волаш, ший из мархий бетта чу волга хилча, мархий бетта чухьа ший Ӏибадат дергча, ший совваьлча Дала шийна йоал ялар дагадоахаш волаш, иштта из мархий бутт дийна баь, из оттабаь сага, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, «غفر له ما تقدم من ذنبه», хьалха дӀа мел даха къиношта Дала гешт дергда цунна, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха укхаза моттиге ловш дар Ӏаламнаха, иштта таравихь ламазаш да цигахь ловзараш, йоах. Иштта вай мархий бутт хьатӀабеначул тӀехьагӀа дӀачакхбаллалца вай таравихь ламаз деш, хоза уж да, бусалба нах шоайла кхаъаш доахаш болаш, вӀаший дуӀаш деш болаш, иштта мархий бетта ханаш дӀакхухь вай. АллахӀа ший къахетамца цу диканга кхоачаш долда вай, цу мархий бетта хьурмат дечарех, из мархий бутт кхаьбачарех диканга кхоачаш долда вай. ТӀаккха иштта цу мархий бетта дозалунга иштта кхоачаргволаш марха мишта хила деза, мишта хила деза из кхоабача хана, фу хила деза цунгахь аьлча, эггара хьалха из марха тӀадожаш вола саг бусалба саг ва, бусалба сага марха тӀада из кхаба дезаш ва, цунна тӀа важиб да из кхабар, фарз да цунна. ТӀаккха малагӀа саг ва из бусалба волаш тӀадожар аьлча, 15 тера ваьнна сага тӀадож из, йоах, 15 тера ваьнна сага, ханца 15 тера ваьнна вале а, или шерашца ший 15 тера ваьнна вале а, цунна тӀадожар да из. Нагахь санна, Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «رفع القلم», йоах, «عن ثلاثة», кхаьннена тӀера Дала къоалам хьалъайбаьб шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, «عن النائم حتى يستيقظ». Иштта наб еш волаш, набара волча хана волча сага тӀера Дала къоалам хьалъайбаьб шоана. «وعن الصبي», бера тӀера а Дала къоалам хьалъайбаьб шоана, «حتى يحتلم», из 15 тера валлалца хана чухьа беро даь хӀама тӀера а къоалам дӀаайбаьб шоана, цунна тӀадац из яхар да из 15 тера валлалца. «وعن المجنون حتى يعقل», хьаькъалчара ваьнна, е тина саг хуле, цунна тӀера дӀаайбаьб шоана, нагахь санна иштта цӀаьхха шийга лазар ухаш, иштта Ӏолегаш моттиг йолаш саг нийсвелча, цунна хьакхетталца, цунна тӀера а къоалам дӀаайбаьб шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цу марха кхоабача хана марха кхабаргахьа теркал еш, маьженаш, лорае еш, маьженаш, керттера ши маьже я. цунгахьа лорае езаш. ТӀаккха эггара хьалхара маьже малагӀа я аьлча, марха кхабаргахьа цу саго нийят дар да, эггара хьалхара нийят дар. وهي قصد الصيام, хьо из нийят яхар фу яхар да аьлча, хьона марха кхабалар да из, ومحلها, цун моттиг фу я, القلب, дог я. ТӀаккха дега чура Ӏа нийят дар, хьа марха кхаба нийят хилар хьа дега чура хила деза. ТӀаккха из хьа дега чу долаш дола хӀама царна Ӏа меттаза дӀааьлча мегаргда, но амма бакъда дегаца царна хила деза, из дегаца царна чӀоагӀдаь хила деза, цхьа кхоанара ди, укх шера чу фарз мархий бетта, фарз марха кхоанара ди марха кхаба аьнна, из нийят хила деза. ТӀаккха из нийят даьчул тӀехьагӀа, мишта хила деза аьлча, из цу нийятага бийса яхкийта деза. ХӀара Даьлагара хьа мел йоагӀача бийсанна аз нийят дир кхоанара ди марха кхаба, укх шера чура фарз мархий бетта, фарз марха кхаба, Далла, АллахӀу акбар аьнна. Иштта ший нийят хургда цун, Даьлагара хьа мел йоагӀача бийсанна иштта нийят дергда цо, أي توافر لديه القصد في الليل قبل طلوع الفجر, нагахьа санна из цо нийят дар да цун, йоах, са хьатесса хьалха, малх Ӏочубуза, марха даьстачул тӀехьагӀа юха са хьатесса йолча хана чухьа из нийят дар да цун, فإن لم يقصد إلى الصيام إلا بعد طلوع الفجر بطلت النية. Иштта нагахьа санна, са тессачул тӀехьагӀа мара цунна марха кхаба лайна деце, тӀаккха марха кхоачаш хилац цун, йоах, марха дохац цун, йоах. ХӀаьта а иштта диса дола марха дӀакхоабаргда цо, йоах, но хӀаьта а кхаьчача хана чухьа из марха юха хьатӀадекалда цо, йоах. ودليل ذلك قوله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчан дош да цунга дола далил. من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صيام له, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, са тасале хьалха нийятага бийса йоахкаде, бийса яхкаде еце, йоах Даьла Элчано, فلا صيام له, цунна марха хилац цун, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цу нийятагахьа шоллагӀа дола дакъа фуд аьлча, из Даьлагара хьа мел доагӀача дийнахьа из белгалдар да, белгалдар да. Мишта укх шерарчара кхоанара ди фарз марха кхаба воал со, укх шерарчара фарз мархий бетта аьнна, иштта из нийят, ший белгалдеш, кӀаьгга белгалдеш, иштта де деза цо. التكرار, тӀаккха из нийят дар, мишта да аьлча, хӀара Даьлагара хьа мел доагӀача дийнахьа кхоанара ди марха кхаба воал со, хӀанз тхьовра вай белгал ма дарра хьалха, аз нийят дир, аз марха кхаба, укх шерарчара фарз мархий бетта, фарз марха кхаба кхоанара ди, Далла, АллахӀу акбар аьнна, иштта ший нийят дергда цо, дӀаоалаш, атта долаш. Цудухьа хӀара Даьлагара хьа мел доагӀача дийнахьа нийят кердадоахаргда цо, цу нийятага бийса яхкийта деза, цун са хьатасале хьалха даь хила веза из, иштта, ший кхоанара ди марха кхоабаш волга, из муӀайян де деза цо, белгалде деза цо из. ШоллагӀа дола дакъа фуд аьлча, марха дохадеш дола бахьанашха фуд аьлча, الإمساك عن المفطرات, марха дохадеш дола бахьанех сага юхасацар да, цунах юхакхетар да, маларах, даарах саг юхакхетар да. Масала, саго зӀамига, чам боаккхаш кхелла дале, е мотт этта хий менна дале, масала, шийна из хаа ховш цо из дой, тӀаккха мел дукха цо из йой, мел марха долча хана мел дукха цо из кӀезига моле, мел дукха моле, мел дукха йой, мел кӀезига йой, цо марха дохадеш дола бахьанаш бахьан да цун. Нагахьа санна ший бага марха долга вицвеннав из, масала, бага марха долга вицвеннав из, марха да цун, бага марха долга вицвеннав из. ДӀаэтта хий менна цо, е дӀакхайда хӀама кхеллай цо, мел дукха цо из йой, мел дукха цо из моле, хӀана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, من نسي وهو صائم فأكل أو شرب, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший бага марха хиларах вицвенна цо моле, йоах, цо дуэ, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, فليتم صومه, ший марха дӀахо дӀакхоабалда цо, дохадаь дӀа а ца водаш, ший марха дӀахо дӀакхоабалда цо, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, فإنما أطعمه الله وسقاه, цунна дуа даьр АллахӀ ва шоана, цунна мала даьр АллахӀ ва шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха моллагӀа а предмет а да-кх вай, моллагӀа инструмент яле а, моллагӀа хӀама, Ӏайн яхаш ший лоархӀаш йола хӀама, сага дегӀа чу, кер чухье лоархӀаш йола моттиге из дӀачуялар да цун, бага гӀолла яле а, е мерача наьна яле а, е лергача наьна яле а, из хӀама дӀачуялар да. ТӀаккха из моттиг, йийла йолча хьа дегӀа моттиге, из моттиг хьа бага марха долча хана, из моттиг нийсло е, из а марха дохадеш дола бахьанаш бахьан да. ТӀаккха فالقطرة من الأذن مفطرة, лерга чухьа дӀа саго дийнахьа, молха тохаш хул, капать деш хул цхьаккха, молха чутехе, моллагӀа а даьтта дотте, малх тохе, молха тохе, цу чу дӀачуйоалаш хӀама, из а марха дохадеш дола бахьанаш бахьан да, йоах. والقطرة في العين غير مفطرة, иштта, бӀарга чухьа капать даь, цу молха чутехача, цун чам хоалаш из яле а, Укх къамарга Ӏочуяхача чам хоалаш яле а, цо марха дохадеш бахьан дац цун, марха дохадац цун, йоах. والحقنة الشرجية مفطرة. Иштта, хӀанз ма дарра аьлча, кер чухьа хӀама дӀачуваьккха вай, клизма оал вай, кхыйола хӀама яле а, мала оагӀорахьа наькъа тӀа яле а, из дӀачуяьлча, из а марха дохадеш йола бахьанаш бахьан да. والحقنة الوريدية لا تفطر. Иштта дӀа внутривенно маха яхаш оал-кх вай цунах, из техача, иштта цун моттиг нийсъелча, из марха дохадеш дола бахьанаш бахьан дац из, вож дола бахьанаш лоравала везаш да. ТӀаккха ولو وصل جوفه ذباب أو بعوضة, нагахьа санна дӀа из марха долаш вола саг водача хана наькъа тӀа дале а, моллагӀа тайпара бахьанца санна, зӀамига машкара оал вай цунах, зӀамига мозалг цун бага икка из кер чу Ӏочубоале, е зӀамига комарилг бага икка цун кер чу Ӏочуйоале а, из марха дохадеш дац цун, أو غبار الطريق, е дӀа наькъа тӀа дом айбаннаб, из дом айбенна хьо водача хьо бага баха, из цунах кӀоарга баьр хьа нийсденна дале а, из марха дохадеш дац цун, لم يفطر أيضا لما في الاحتراز عن ذلك من المشقة الشديدة, цунах лоравала хала доландаь. Цунах лоравала, цунах хала доландаь, тар ца луландаь, из хала доландаь, цудухьа из мо хӀама нийсделча цо марха дохадеш дола бахьан дац. ولو ابتلع ريقه لم يفطر لعسر التحرز عنه. Иштта дӀа сага бага хьаӀожа цӀеншот дий, цӀеншот, из цунах кӀоарга баь, аьлча, цунах кӀоарга бича а, из марха дохадеш дола бахьанаш дац, амма бакъда из царга хьаена цӀий дале а, кхыйола бӀеха хӀама яле а, из бага чу хьачуена, из хьай ховшехь, из дӀа а ца кхоссаш, баге цӀена ца еш, нагахьа санна цунца Ӏа кӀоарга бой, цо марха дохаду хьа, йоах. Нагахьа санна е хьачура даьнна а, е кийрачара хьалдаьнна а, хьадду захӀир оал, иштта баге хьайийллача, дӀачухьежача, чухье гуш хьо хинначул тӀехьагӀа, цу доазон хьа хьадехьа даьнна дола ток Ӏа дӀа а ца кхоссаш кӀоадае, из Ӏа юха Ӏочудой, цо марха дохаду, йоах, цо из марха дохадеш дола бахьанаш бахьан да. Амма бакъда къамарга хьаденад из, хьа дӀакхоссале, кхевале, хьа кара хӀама доацаш дӀахо Ӏочуиккхад из, из марха дохадеш дола бахьанаш дац, цудухьа из моттигаш лорае еза, из цунгахьа кӀоадо лелае йиш яц. ولو تمضمض أو استنشق فسبق ماء المضمضة أو الاستنشاق إلى جوفه. Нагахьа санна бага марха долча хана, Дала делкъа ха хилалехь, цо ламаз эцача хана, масала, цхьа цергаш диххе хий дӀакхорзаш, иштта хий харза йиш я цун, амма бакъда из кӀоарга хий хьалчӀахӀитта йиш яц цун. Делкъал тӀехьа хьатӀавета а, йисте а, цхьаккха тайпара, марха долча хана, бага марха долча хана ма харза аьнна, белхаш болх ба. Нагахьа санна иштта ламаз эцаш волча хана цо кӀоарга хьалчудахийта хеза, цунах хӀама Ӏочуэхке, из а марха дохадеш дола хӀама бахьанаш бахьан да. ТӀаккха нагахьа санна цергаш юла ца йолаш, е баге цӀена ца еш, дӀавахав хьо, масала, цергаш текхар хьаарайийккха хӀама, е бага лийнай хьа из. Ӏа дӀа а ца кхоссаш, хьа бага йоаллиг ха а ховш, дӀа а ца кхоссаш хьай кӀоадалонца, иштта йитай аз, тӀаккха из цӀаьхха Ӏа кӀоаргбаь Ӏочуеча, цо марха дохадеш да, нагахьа санна церга хьаена хӀама, иштта ца ховш хьа Ӏочуэхке, из марха дохадеш дола бахьанаш дац, цудухьа чӀоагӀа лораде дезаш, лораве везаш бахьанаш да уж. ТӀаккха марха дохадеш дола бахьанаш бахьан да, лоӀаме волаш Ӏайха вызвать даь аьттув хьалдаккхар. Е моллагӀа бахьанца аьттув Ӏайха вызвать даь хьалдаккхар, бага хӀама яла дале, е пӀелг белла дале, иштта бага чу дӀачу, е Ӏагиц дале, масала, из моттиг яр, иштта цо аьттув хьалдоаккхе, ше вызвать даь, тӀаккха из бахьан, марха дохадеш дола бахьанаш бахьан да, нагахьа санна хьа кара хӀама доацаш аьттув хьо котдаьнна, хьа аьттув хьалдоале, ший марха дӀахо дӀакхоабалда цо, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم: من ذرعه قيء, ший аьттув шийла котдаьнна саг, йоах Даьла Элчано, وهو صائم, марха кхоабаш волаш, فليس عليه قضاء, иштта цунна тӀа къаза дар дац цо, нагахьа санна иштта цунна из хьааздаь хуле, ший марха юха дӀахо дӀакхоабалда цо. ТӀаккха лоӀаме волаш иштта, ер хьа ца дича даллалца, ер, бакъдар аьлча, легаш да е хаттараш, иштта ший фусам-нанас цхьацца марха долча хана цунна хӀама нийслой дийнахьа, тӀаккха из марха дохадеш да цунна, из дохадаро сова гӀо да-кх цунна, гӀо да-кх цунна, хӀанз вайцига латташ дола хьал гӀо тохаш хинначул тӀехьагӀа. Масала, эггара хьалха цӀена волаш вола лай хьалхавитар да цунна, лай хьалхавитар да цунна, из во кара воагӀаш веце, нагахьа санна тӀаккха 60 дийнахьа марха кхоабаргда цо, вӀаший тӀадоагӀаш, цхьа ди дохац ца деш, 60 дни хул уж 60 ди яхар. ТӀаккха из ди хьа могаш веце, вӀаший тӀа ца доале, 60 моттиге сагӀийна хӀама лургда цо, иштта 60 фусам юзаергья цо, цудухьа иштта да цунгахьа лоравала везаш, уж моттиг лелае езаш. ДӀа кхалсага, масала, ламаз карара доагӀаш дола хӀама нийсденна да, дийнахьа, масала, марха бутт болаш я, марха долча хана цо, из ший хинна йола ха кхыча хана чухьа из марха юха хьатӀадекхаргда цо, юха хьадекхаргда цунна из. ТӀаккха марха долча хана саго цунгахьа долаш дола адабаш, цунгахьа леладе дезаш дола хоза гӀулакхаш, эрсий меттала аьлча, этикет фу я аьлча, хӀанз вай белгалъяьраш я, цунгахьа марха дохаде дезаш дола бахьанаш дар, цар маьже йохаяьчул тӀехьагӀа марха дохаде дезаш дола бахьанаш дар, хӀанз цу марха долча хана саго леладе дезаш дола хӀамаш, маьлага соввалаш а, карахӀат дола хӀамаш а белгалдергда вай, Дала аьнна дале. Эггара хьалха цунгахьа, мархагахьа саго леладе дезар фуд аьлча, تعجيل الفطر, ший марха ханнахьа дастар да. Ший ханнахьа марха дастар да, геттара ха яха воацаш, пхьерал тӀехьаваьнна воацаш, пхьера ламаза дӀакхаьча воацаш, иштта хьай ханнахьа марха дастар да. ТӀаккха из марха дастар мишта хургда цун, хургда эггара дезадар да цун марха дастар. Сенца? РутӀаб оал, тамар оал, рутӀаб яхар фуй, тӀаьда хурма я из, свежий хурма я из, эрсий меттала аьлча, тамар яхар сушёный финик яхар я. Эггара хьалха рутӀабаца дастар тулжа да цун, нагахьа санна из тӀаьда хурма еце, йокъа хурмаца доастаргда цо, тӀаккха из еце, тӀаккха ший хих кӀорга бергба цо. ТӀаккха ас-сухьур, марха кхоабаш вола саг из ханнахьа хьалгӀотташ ший марха дехкар да, марха дехкаргахьа Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «تسحروا», йоах Даьла Элчано, «فإن في السحور بركة», марха дехкалаш, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, марха дехкаргахьа беркат да шоана. Цхьан хьадисага йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم: «Са уммата дӀадаргда ма дац шоана, дикадар дӀадаргда ма дац шоана са уммата», йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, марха дастар сихдар даим мел бе, марха дехкар тӀехьатеттар даим мел бе, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха ший мухӀла, бийсанна, ах бийса яьлча хьалгӀатта марха дехкаш воацаш, из марха дехкар дӀатӀехьатеттар а, из суннат да цун, деза да цун. Масала, Ӏуйра ламаза ха хилча цхьа сахьат хьалха дале а, е ах сахьат сов хьалха яле а, иштта из марха дехкар дӀатӀехьатеттар суннат да цун, деза да цун, тулжа да цун. ТӀаккха из марха дехкача хана ший малаш шийна ловш йола хӀама юаргья цо, тӀаккха марха дехкар, марха дастар а, из Даьла Элчано белгалдаьд, ший хана марха досташ хинна саг, ший марха дастар, марха дехкар тӀехьатетта саг, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, дикадар хинна дӀабаргбац шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Марха достача хана саго алар, саго дуӀа дар: «Везан Даьла, хьадоаккха кхаба-кхаьбад оаха, Везан Даьла, Ӏа хьаденнача рузкъан дани доаста-доаста оаха», аьнна, иштта дуӀа дергда цо. «اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت», аьнна, иштта дуӀа дергда цо. «ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله», аьнна, иштта Даьлагара шийна дуӀа дергда цо. МоллагӀа кхыдола хӀаманца ший марха дастане хьалха дуӀа дергда цо. Иштта ший Ӏамал къоабалъяр, ший марха къоабал хилар, кхоана доагӀача къематдийнахьа каша Ӏазапах, къематдийнахьа халонах ше хьалхавитар, ший да-нана хьалхадитар, иштта марха дастане хьалха дуӀа дергда цо шийна, бага марха доагӀа саго даь дола дуӀа, иштта шийна жоп даларга гаргагӀа дола ха я шоана, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа ший тара мало, марха даста ха хьахиннача тӀехьа цхьавола саг геттара корзагӀвеле, вӀалла ха яьннай-йолаш я ер, чакхъяьннай-йолаш я ер ха аьнна ца оалаш, корзагӀваьнна ца хьежаш сахьата а хи пел бе дела, иштта нийслу вай моттигаш. Цудухьа Ӏо а хайна, хьай шортига, хьай ламаз ийца волаш, хьай кийчвенна волаш, хӀа, дуӀа де деза Ӏа: «Везан Даьла, хьадоаккха кхаба-кхаьбад аз, Везан Даьла, хьадоаккх, Ӏа хьаденнача рузкъанца доаста-доаста аз, Везан Даьла», аьнна, иштта хоза хьай Даьла цӀи яьккха марха даста деза, из деза да хьона, тулжа да хьона. Иштта цо, أن يفطر الصائمين, марха кхоабаш бола нахага марха дастийтар, хурма енна, хий денна, е марха даста вай юкъе хоза гӀулакх латта латт, эздий гӀулакх латт, хоза хьайна хьаьший нах чу а бийхе, хоза хьа марха досташ, хоза нах тӀаийце, иштта хоза гӀулакхаш латт. Иштта сага марха даста вола саг, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу марха даста, марха кхаьба вола сага Ӏа марха дастийтача, цу кхаьбача марханна хулаш йола йоал лургья хьона, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, Ӏа цунга марха дастийтара, цун марха кхаьбачунна йоалагӀа, маьлагӀа Дала хьакхелла, мискъал зарратал хӀама эшалуш воацаш, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа АллахӀа дика даьд вайна, укх мархий беттага хьакхачадара Дала дика даьд вайна, укх мархий бетта чу вай нийсдара дика даьд вайна. ТӀаккха цу мархий бетта чу хьо дӀачуваьннача тӀехьа хьа хила дезаш дола гӀулакхаш, Ӏа леладе дезаш дола гӀулакхаш фуд? كثرة الصدقة, сагӀа телар дукха хилар, къаьстта мархий бетта чу сагӀа далар дукха хилар, وتلاوة القرآن, Къуръан дешар дукха хилар, даиман Къуръан дешаш хилар, Къуръанца къахьегаш хилар, уж мархий бетта чура цун гӀулакхаш да, иӀтикаф дар, في المسجد, маьждига чу, لا سيما في العشر الأواخر من رمضان, къаьстта мархий бетта тӀехьара 10 дийнахьа иӀтикаф деш хилар, бийсаш лораеш, дийна еш, из болх а вай лелабу Даьла къахетамца, АллахӀа ший къахетамца цу мархий бетта дӀакхийде, АллахӀа ший къахетамца цу мархий бетта дӀакхийча, из мархий бутт кхаба ма безар кхаба, лорабе безар лорабе, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлар: «والصيام جنة», яхаш дола Даьла Элчано ший хьадисагахь вайна белгалдаь ма дарра, кхоана доагӀаш къематдийнахьа вай кхаьба дола марха жожагӀатен вайна пардо хургйолча тайпара, вай даьша-ноаноша пардо хургйолча тайпара, из марха кхаба, из мархий бутт лорабе, АллахӀа ший къахетамца товфикъ лолда вайна, АллахӀа нийсача хӀаман тӀа дийцадолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير